hayi man bendithathe i-2 musiqala ndathatha i-6 ndathatha i-4 kuloxolo njani mani bekanti ndityalile nto 8,400 ndithathe eyi phela uyandiphazamisa kanjani ndisabala amatyala am zawuthi bendiyindawoni ngoku Ntoni baby? ndibala amatyala am apha ngoku ndizawuphinda ndiqale ekuqaleni ngoku Amatyala atheni mntwana? amatyala wam endiwatyalayo Athini ngoku? imali zabantu ezizalayo Ezikuwe? ewe ngawo wonke lo ndibala loo nto Ngoku mna uyandiphazamisa jo kufuneke ndiqale ngokwekuqaleni ndisabala uba ndatyala unamalini ngoku? Unamalini ngoku? Khawuba ngamatyala bebalulekanga babantu. Unamalini ngoku? andinamali Njengoba unamali? ndiyacinga kaloku ngomntu endinowuthatha kuyo imali iveri because Oh, ubhele mosndimtyala kancinci thatha phaa kubhele. Thatha 1.5 baby phaa kubhele. phaa kubhele Uthathe 200 ke ngoku. Kulaa 1.5 unike 1.3. ndithathe 200 andifuni mali nintsi mna ndifuna nje imali kapolisi nele nto ke Ewe kaloku yilaa 200 i-1.3 uyinike mna baby. Then ngokubhele saphinda simbone nge-25 simbhatale nge-25. Okay. yho betha ke laa mntu lowa Kazokubetha mntu wam. Baby, mamela ke ngoku bendihambile ke ndingekho. Ndafunda ke mntu wam phaa khona izitayile bendizifunda phaya oba yona le yabo ndizama apha kobhebhe ndizame hayi yinto ngoku wanqaba kangaka wabuya nezitayile ezitsha ofundisa zona baby ndifuna ukwenza enye into bendiyibonisa ndiyamkhalimela lo moya izandukuthandazele mntaskayi atarethe abantu phathani masina kawukhuphe obuwethe kulo mntana nkosi amazulu andisazi ezitayile athi uzifunde apha intoni andifuni ke noba ngeyiphi ijob laze naye noba i-flow job noba ijob enjani andifuni izitayile zakhe mna zifundileyo kanye ndiyacela ke unkulunkulu somangehla ngena ke komthandazo usindise lo mntana andifuni kwanto edibanise nezitayile zakhe ezitsha ndiyakucela ke yehova ndiyakuthemba uzawundenzela wena loo nto halleluya mna inosuke ntobala amatyala am mna baby mamela hayi kuthiwa imnanzi blow job hayi wemka wabuya nee-blow job hayi amntu ekubhela uzabuya na-1.3 baby hayi ndifuna imali kapolisi 1.5 polisi 60 rand yadeka le nto namazi nayi-2